Shey you know where you dey go? Na fuel I dey look for like this, so make I just go buy fuel. No waste your time. You no go see fuel for anywhere. I know, but I say make I just go try luck. For this Nigeria, my oga wey I carry go airport so, before we see fuel buy for this motor, no be small wahala. We no see fuel for anywhere. In fact, na black market we buy. You no know my oga, we just close eye buy everywhere full. Wow, wow. You just want to tell me say now I buy fuel for this motor, right? You no know my oga. My oga, okpo den, as in. Make I just go no buy again. At least, hey, this your cigar, you never stop, abi? If I no smoke, I no dey get myself. Okay. Anytime I put am for my brain like this, I just dey happy. You see, and so you feel say e so cold outside na for Nigeria. Nigeria no cold, Nigeria dey hot. Your head dey go knock. Na you know, don go. Make I just go enter inside. God will see us. Think about your life. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Oga, I don dey come. I go soon reach where you dey. Ah, ah. Shey na eye dey pain me, abi wetin be this? I buy fuel full this tank na. Ah, ah. Wait a minute. Na fuel be this. They don suck this fuel. Na fuel be this. Guy, guy. Shebi you dey now, I tell you my guy buy fuel full motor. I dey start motor now, motor no gree start. Fuel no even dey the motor. How many? Say? How manage? Ah, why you come dey smell my mouth? Wetin happen? No, nothing happen o. Nothing. The motor, nothing happen. Which film be this? All these horror movies, so. Okay, okay. Ehen. You go smoke cigar? Na my favorite now. This evening you will die. The only one remain here. Only one. I keep am for you. It was at this moment that he knew. He fucked up. This thing go tough o. God will punish you. 022.